Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 28 hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 28. Oˇ htaˇ Saˍsonˍ bon lawˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve mehˆ shiˍ nyiˇ paˉ htaꞈ juˆ peꞈ laˇ ve awˬ pon, Hpiˇliˇtiˆ chaw chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ ceh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ hk'a gaˬ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ lawˬ yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ lawˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ na leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ-a veuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ, shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw lehˬ, teˇ kaˬ le le, teˇ ti le le, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ maˇ heˆ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw awˬ g'aˇ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, maˇ g'a yawˇ k'ai tuˬ, biˇ la tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a te chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˆ a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve, teˇ pawˆ htaˇ mvuhˇ haw leh mvuhˇ nyi leh mawˬ daꞈ leh k'oˆ daꞈ ve, Ngaˬ mvuhˇ haw k'oˆ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve g'a zuhˆ meuˆ-a laˇ k'o, yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ meuˆ paˇ ve, iˉ kaˆ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ meuˆ-a leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ baˆ lonˉ chi mvuh mvuh k'ai la leh, chaw yaˇ maˇ maˇ htaꞈ suh piˇ g'a ve, ngaˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ mvuhˇ haw chi. Oˇ ve hk'a shuˍ mvuhˇ nyi kaꞈ, nawˬ tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw, yaˇ ehˉ hk'e le naˉ nawˬ uiˍ-a laˇ, ngaˬ uiˍ-a laˇ, nawˬ leh ngaˬ awˬ g'aˇ a shu ciˉ uiˍ-a le k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ daꞈ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ eˍ daꞈ te ve teˇ yanˇ, mvuhˇ miˬ chaˇ awˬ nyi-a htaˇ chaw teˇ g'aˇ k'ai chehˇ law ceˇ. Eˬ, a shu awˬ g'aˇ uiˍ maˇ uiˍ ve shiˍ tuˬ pon chaw mawˇ hpaˇ aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ-e tuˬ awˬ pon te g'a ve chaw lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, sha hpawˇ yuˬ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ haw awˉ lawˉ taˍ ve ceˇ, mvuhˇ haw hpuiˇ hpuiˇ te meuˆ piˇ-a ve, aˉ poꞈ hk'e te meuˆ chehˇ laˇ k'o, haˆ k'awꞈ yuˬ tiˍ sheˍ ve. Chi pa taw, a ciˉ hpuiˇ te piˇ-a k'o yuˬ tiˍ sheˍ ve pa taw, mvuhˇ haw chi a ciˉ heh chaweh k'awꞈ meuˆ piˇ-a htaˇ, k'awꞈ gawˬ k'awꞈ kaˇ leh teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ tiˉ hk'a shiˍ k'awꞈ tiˉ sheˍ leh, g'aˇ hteꞈ k'uˉ tiˍ sheˍ ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ k'o chaw meuˆ baˬ meuˆ baˬ te kaꞈ yawˇ ve aˉ poꞈ chi meuˆ baˬ maˇ g'a. Mvuhˇ haw k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ te maˇ g'a law. Nawˬ te loˬ k'oˆ ve ceˇ. Chi pa taw mvuhˇ nyi chi htaꞈ ma te le. Mvuhˇ nyi g'euˆ hk'a dehꞈ hti piˇ-a ve, a ciˉ heh chaweh k'awꞈ chiˆ piˇ-a ve, chaw chi haw laˇ pa taw yaꞈ sheh htaˇ kaˆ jaˇ ve teˇ hk'a shiˍ chi k'awꞈ hpui baˬ laˇ ve, teˇ pawˆ a ciˉ heh chaweh k'awꞈ chiˆ piˇ-a ve, awˬ hk'aw ve teˇ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ hpui baˬ laˇ ve, heh chaweh k'awꞈ te chiˆ piˇ-a htaˇ hk'aˬ maˇ g'aˇ ve pa taw aˉ poꞈ kaꞈ k'ehˆ baˬ leh le awˬ hk'oˆ hk'e te htaˍ laˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ leh, oˇ mvuhˇ haw k'oˆ ve, Mvuhˇ nyi-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve law. Nawˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve. Awˬ lawn chi ve aꞈ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ laiˉ hpawˇ laiˉ hpawˇ lo cuˇ yiˍ yuˬ k'ai ve, henˇ yuˬ tuˬ yuˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ hk'aw lo ngaˬ yuˬ gaˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve aꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo oˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ. Awˬ g'aˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ law ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le k'oˆ k'o, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ g'aˇ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ g'aˇ k'oˆ k'o, nyi ma ve awˬ g'aˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ ve awˬ g'aˇ, co ha ve awˬ g'aˇ, yonˍ ve awˬ g'aˇ, chi teˇ hpaˍ chaw teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e g'a te cawˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, leˬ caˇ maˍ yehˇ leˇ ceˇ hkanˇ k'oˆ ve naˉ, leˬ guiˇ g'aˇ hteꞈ leˬ guiˇ ve, g'aˇ hteꞈ leˬ guiˇ ve pa taw awˬ tcuhˉ awˬ caˆ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ faˇ shaˍ dawˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh ve, faˇ shaˍ dawˇ teˇ hpaˍ uiˍ la ve, hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o aˉ poꞈ k'ehˆ la k'o le, eˇ pehˆ k'oˆ ve naˉ choˬ kuiˬ lo nyi ma k'a peu lo awˬ diˬ, hiˉ diˬ hk'a gaˬ awˬ kiˉ awˬ kiˉ te cawˬ la k'o, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ ve, nyi sha jaˇ ve, awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve, hk'e te shawˍ k'ai ve. K'o chehˇ sha puiˉ ve k'oˆ lo naˉ ne, caˇ puiˉ k'o laꞈ nyi daꞈ k'o hk'e, caˇ puiˉ caˇ puiˉ dawˬ puiˉ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ puiˉ chaw k'o chehˇ a cawˬ sha leh awˬ g'aˇ cawˬ ve. K'o awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui caˇ ve zuhꞈ ve awˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ caˇ maˇ k'o, awˬ g'aˇ biˇ la ve yoˬ. Yawˇ a laˇ k'o g'a k'awꞈ caˇ ve yoˬ. Oˇ peˍ awˬ nyi te ve, oˇ peˍ lo a laˇ k'o awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ k'o teˇ pawˆ teˇ awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ keu aˉ leh g'uiˬ keu piˇ a ve mehˆ laˇ mehˆ k'o, ngaˆ awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ dawˬ keu piˇ a ve laˇ. Teˇ pawˆ teˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo htaˇ awˬ g'aˇ cawˬ la ve, mui g'a ve, k'ai g'a ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ to ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve kaꞈ awˬ g'aˇ peu-e puiˉ ve, sho-e puiˉ ve, biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ te leh maˇ hpehꞈ, g'a te biˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, nyi ma awˬ g'aˇ kaꞈ ce puiˉ ve, nyi ma ce laˇ k'o, awˬ to teˇ to ma kaꞈ ce ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ, dawˇ maˇ pawˍ, k'ai maˇ gaˬ-oˬ le. Ca dawˇ kaꞈ maˇ pawˍ ve, ca dawˇ nyi leh kaꞈ maˇ g'a-o ve te ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, chi nyi ma awˬ g'aˇ ce ve. Chi hk'e le ve nyi ma awˬ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ tawˆ la le k'o, yawˇ hk'aw yawˇ maˇ cawˬ laˇ g'a mehˍ. Chi ngaˬ hui liꞈ g'aw ve, liꞈ k'oˆ g'aw ve, shu hpehꞈ-a ve awˬ lawn bvuhꞈ maˍ laˇ ve, shu tuꞈ hkanˍ ve, shu haˍ kuiˬ hpehꞈ-a ve, shu hkui sheh maˇ cawˬ. Shu hkui sheh maˇ cawˬ, laꞈ sheh maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ k'o laꞈ sheh maˇ cawˬ, hkui sheh cawˬ ve. Laꞈ sheh kaꞈ maˇ cawˬ, hkui sheh teˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, hto ngaˬ meh laꞈ sheh kaꞈ maˇ cawˬ law, maˇ dawˇ nyi ceˇ. Saˍ maˇ dawˇ nyi le. Ngaˬ ve hkui sheh nyiˇ paˉ chi aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ hehˉ dawˇ nyi leh, awˬ leh meuˇ k'o caꞈ poˍ hk'a gaˬ g'aꞈ g'a ve kaꞈ cawˬ ve. Te shu ve shu hpehꞈ ve dawˇ nyi leh nyi ma awˬ g'aˇ yuˬ ve, shu tuꞈ ve dawˇ nyi leh nyi ma awˬ g'aˇ yuˬ ve, teˇ chaw maˇ ve liꞈ hk'aw cawˬ pa taw, liꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw ve chaw teˇ hpaˍ chaw nyi ma awˬ g'aˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma awˬ g'aˇ biˇ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ g'aˇ k'o, teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw, a ceh ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ leh k'aˍ jaˇ ve, shu heˍ ve, g'a hkanˍ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, g'a shiˍ tuˬ awˬ pon g'a henˇ jawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ g'a henˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ nyi ve, g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi ve, g'aˇ hteꞈ shawˍ nyi ve, g'aˇ hteꞈ tehˆ nyi ve, oˇ hk'e te k'o cuˇ yiˍ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la ve yoˬ. K'o co ha ve awˬ g'aˇ yuˬ law k'o, co ha ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh tawˇ yaw ve, bon lawˬ ve, G'uiˬsha liꞈ hpu g'aw ve, G'uiˬsha liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ chawˇ paˆ geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ te ve, teˇ geh daꞈ ve kanˉ te ve, teˇ geh bon kanˉ te ve teˇ hpaˍ te g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ chi biˇ la ve yoˬ. K'o yonˍ ve awˬ g'aˇ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ va ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi maˇ la ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve awˬ g'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve hk'e le, peu-eˬ piˇ peu-eˬ ve yoˬ. Peu-eˬ laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te chehˇ pa taw, chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma a shuˍ le k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te loˆ a tuˬ ve aˉ cawˬ peˍ cawˬ law. Maˇ hkawˇ k'o, ဖြစ်စဉ် teˇ maˬ hk'a shuˍ ehˍ, process teˇ maˬ hk'a shuˍ ehˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve, awˬ g'aˇ cawˬ-a, kanˉ te-a, yawehˇ-a, k'awꞈ caˇ-a, awˬ g'aˇ k'awꞈ keu-a, k'awꞈ htehꞈ-a. Teˇ nyi le ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve phone teˇ hpaˍ kaꞈ battery awˬ g'aˇ peuˬ-a laˇ k'o g'a k'awꞈ shaꞈ ve, shaꞈ leh biˇ-a laˇ k'o k'awꞈ yehˇ ve, k'awꞈ yehˇ yehˇ k'o k'awꞈ peu-eˬ ve, peu-eˬ laˇ k'o k'awꞈ shaꞈ ve biˇ ve, awˬ g'aˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve leuˉ leh, chi teˇ hkui Covid 19 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sha puiˉ leh awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw awˬ hk'aw lo a naˍ chi loꞈ-e kaꞈ, chaw aˬ suh lawˬ lawˬ, maˇ tuˇ gaˬ lawˬ lawˬ, hk'e ceh ceh maˇ k'ai tcuh ceˇ. Hkanˍ awˬ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'aˇ maˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca taw awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˇ 13 leh 16 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve Saˍsonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo Moˉseˍ shiˍ tawˆ la ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo Yawˇshuˆ htaꞈ shiˍ leh maꞈ bawˆ leh g'aˇ leh, a shu yawˇ te yawˇ, yawˇ taw yawˇ k'awꞈ hpehˍ k'awꞈ pehˍ chehˇ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Danˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ teˇ taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ caˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ taw hpehꞈ chehˇ lawˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ lo gaˬ k'o, hk'a peu-eˬ te luˬ, shaˉ hoꞈ hk'a peu-eˬ te luˬ k'oˆ ve maˇ te luˬ leh teˇ geh hkawꞈ chehˇ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ caˇ htaˇ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ liꞈ k'awꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ cawˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Danˍ ve awˬ ceuˬ, Danˍ k'oˆ ve chaw Yaˍkoˆ ve awˬ yanˇ, awˬ ceˬ ma geh g'a ve awˬ yanˇ, Danˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw hk'aw lo paw la taˍ ve maˍ nawˬ meh ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ miˇ ma cawˬ ve, awˬ miˇ ma chaw meh ma hpehꞈ ve, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ geh lo laˬ leh yaˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ca k'oˆ la ve le. Yaˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve chi ve awˬ le, bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a caˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ dawꞈ, bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a caˇ, maˇ daꞈ kehˬ ve g'aꞈ maˇ g'a htawˇ le. Yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh g'aꞈ maˇ g'a nuˇ. Yawˇ G'uiˬsha ve chaw Naˍzaˍriˆ chaw tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Naˍzaˍrehˆ maˇ heˆ leh Naˍzaˍriˆ, G'uiˬsha awˬ pon fuiˍ taˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ piˇ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ paw la ve, yawˇ htaꞈ Saˍsonˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve awˬ, Hpiˇliˇtiˆ chaw g'aˇ lehꞈ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, ponˬ piˇ tuˬ naˉ, ponˬ piˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ hoˉ te tuˬ, G'uiˬsha chi Saˍsonˍ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Saˍsonˍ chi uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le maˇ hpehꞈ. Buiˇshaˆaˉnaˆ yaˇ miˇ htaꞈ heuˆ tuˬ yawˇ awˬ hk'aˇ ca la ve, awˉ lawˉ peu taˍ hpiˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Teˇ maˬ na ve hk'aw lo ve buiˇshaˆaˉnaˆ Hpiˇliˇpiˆ chaw yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve chi pa taw, awˬ pa e geh ca k'oˆ la ve, awˬ pa e heuˆ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi ceuˬ hk'aˇ chi ma ma cawˬ ve hk'aw heuˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve a, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo ve yaˇ miˇ lonˉ a maˇ g'a heuˆ, maˇ g'a heuˆ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw maˇ g'a, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaˇ miˇ a maˇ g'a heuˆ. G'uiˬsha k'oˆ a ve chi a shaˍ suˍ chi maˇ na yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ la htaˇ, awˬ pa e hkawˇ maˇ na yawˇ heuˆ gaˇ ve Hpiˇliˇpiˆ yaˇ miˇ chi a hk'a g'a heuˆ ve, heuˆ ve pa taw tawˇ kuˇ daꞈ ve a te leh, teˇ maˬ yaꞈ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ yawˇ chi te hpiˆ k'ai ve yoˬ. Tawˇ kuˇ daꞈ ve a te leh chaw tiˇ pehˍ ve, chaw tiˇ pehˍ ve te leh, laˇ caˬ shiˉ a tiˇ pehˍ ve, laˇ caˬ shiˉ ve oˉ k'oˍ hk'aw lo pehˇ gaˬ ve a te pehˇ g'uiˬ caˇ ve a te leh le, bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve, maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ htawˇ ve, maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yawˇ te k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ liꞈ ka naˉ 16 ka nehˉ 20 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Shaˍ suˍ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ suˍ yawˇ maˇ shiˍ. Yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ k'o nyi ma uiˍ leh oˇ Hpiˇliˇpiˆ chaw geh teˇ g'aˇ hteꞈ eˍ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ hkehˍ daꞈ ve te k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Deˍliˇlaˆ ve beˬ hkawˇ yawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hpeh kiˇ la ve hk'e le, vuiˬ hawˆ a laˇ ve hk'e le hawˆ tiˍ leh kiˇ la. Awˬ leh meuˇ htaˇ, ngaˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ ngaˬ ve oˉ k'oˍ mvuh a cawˬ ve k'oˆ leh, yawˇ awˬ zuhꞈ meuˇ k'a tcuh hk'aw lo oˉ k'oˍ mvuh nuˇ ba htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ chaw laˬ mehˍ k'oˆ leh yawˇ ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ pawˆ tu leh, paiˍ vaˇ te ve awˬ maˇ hpehꞈ-oˬ, oˉ k'oˍ mvuh nuˇ ba awˬ lawn awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha chiˇ baˬ-oˬ. Chi pa taw yawˇ a shu hpeh leh aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ a shu hpeh tiˍ ve sho kuiˬ caˆ lonˉ te hpeh tiˍ piˇ ve, yawˇ ve mehˆ shiˍ nyiˇ paˉ htaꞈ juˆ peꞈ piˇ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve, yawˇ oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma g'a te chehˇ le k'oˆ k'o, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ htawnˍ hk'aw chehˇ taˍ leh, caˬ g'aˇ hteꞈ g'a geuˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Haˉ pui mawˬ lonˉ a te awˉ k'aꞈ nu hk'e le hpeh k'oˆ leh caw toˇ ve, haˉ pui mawˬ lonˉ te mehˍ leh caˬ geuˆ ve chi htaꞈ yawˇ g'a te chehˇ ve yoˬ. Ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇpiˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ hui ve canˇ paˍ lonˉ htaꞈ yawˇ hui ve g'uiˬsha Daˍgonˍ g'uiˬsha lehˬ g'aˇ peuˬ k'oˆ leh awˬ pawehˇ hkanˍ ve, Daˍgonˍ g'uiˬsha ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai leh chaw kaꞈ 3000 g'aˇ chehˇ ve, yawˇ Hpiˇliˇpiˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ kaꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, awˬ pawehˇ hkanˍ ve naˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ lonˉ shaˍ suˍ htaꞈ g'aˇ peuˬ k'oˆ leh yawˇ g'aˇ hteꞈ, yawˇ ve g'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, shaˍ suˍ aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ, oˇ htaˇ shaˍ suˍ bon lawˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve mehˆ shiˍ nyiˇ paˉ htaꞈ juˆ peꞈ laˇ ve awˬ pon, Hpiˇliˇpiˆ chaw chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ ceh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ yawˇ a shiˍ leh yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ awˬ paˇ lo shiˍ teh piˇ, yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ oˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ yawˇ awˬ g'aˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh beuˆ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh Daˍgonˍ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw 3000 g'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ suh taˍ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ kehˉ, yawˇ suh htaˇ suh ve, Hpiˇliˇpiˆ chaw suh ve a ciˉ maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve chaw shaˍ suˍ ve awˬ lawn maˇ heˆ. Shaˍ suˍ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ k'awꞈ lo laˬ ve le k'oˆ ve, shaˍ suˍ ve awˬ g'aˇ lehˬ oˉ k'oˍ mvuh lo laˬ ve laˇ. Oˉ k'oˍ mvuh zuhꞈ jaˇ pa taw shaˍ suˍ lehˬ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve k'o, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw yoˬ a laˇ. Oˉ k'oˍ mvuh zuhˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw oˉ k'oˍ maˇ g'a nuˇ ve tiˉ k'o yoˬ. Shaˍmuˍlaˆ kaꞈ Naˍzaˍriˆ chaw Shaˍmuˍlaˆ kaꞈ teˇ co-e ma oˉ k'oˍ maˇ nuˇ aˉ ve. Chi pa taw shaˍ suˍ kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a nuˇ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a caˇ. Chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a htawˇ g'a ce ka tuˬ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, chi ve awˬ pon G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ a ve, awˬ g'aˇ oˇ ve htaꞈ shaˍ suˍ yawˇ chaw maˇ hkawˇ k'o, a lawehˇ toˇ shaˉ maˇ heˆ heˆ k'o yehˇ leh, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ htaꞈ maˆ leh, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ htaꞈ uiˍ leh, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ ma awˬ pon yawˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ ca te peuˬ ve htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a shaꞈ leh k'ai ve yoˬ. Yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ a yeˆ uiˍ jaˇ ve, yawˇ suh yoˬ te ve, yawˇ awˬ leh meuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh lawˬ ve, Ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve chaw venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ a ciˉ k'awꞈ peꞈ laˇ sheˍ k'oˆ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha chi kaꞈ yawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve, yawˇ maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ Saˍsonˍ htaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve chaw, Suhˉ jehˬ ve le ka naˉ ve 16, ka naˉ 22, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve uˉ hkeh mvuh shaˍ te shaˍ k'awꞈ zuhˬ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, shu yawˇ htaꞈ hpeh tiꞈ leh htawnˍ hk'aw lo keu leh haˉ pui mawˬ lonˉ mawˬ leh caˬ geuˆ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ Saˍsonˍ uˉ hkeh mvuh chi zuhˬ laˇ-o ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw leh Saˍsonˍ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ pon teˇ naꞈ kaꞈ piˇ leh, le yawˇ dawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh zuhˬ la k'o, ngaˬ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ dawˇ ve hk'e, oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ k'awꞈ zuhˬ la piˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve shaˍ shoˍ ve awˬ lawn maˇ heˆ. Shaˍ shoˍ ve awˬ g'aˇ hk'awꞈ laˬ ve le k'o, shaˍ shoˍ ve awˬ g'aˇ oˉ k'oˍ mvuh geh laˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha geh laˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Covid 19 ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ hkawˇ k'o a seˍ maˇ peˍ ve, kanˉ maˇ g'a te ve pa taw ngaˬ hui awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve k'ai tuˬ la, ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a sha sheh maˇ g'a-o ve hk'a biˇ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, cheˬ kuˬ ve maˇ leh paˇ caˆ ve naˉ, ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, a shu yaꞈ suhˉ yoˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a heh tehꞈ la yoˬ, g'a tehꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ ve pa taw, pawˍ tawˆ e la paˇ neˇ yoˬ gaˬ peuˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ meuꞈ jehˇ ve pa taw, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, aˉ hk'awꞈ chehˇ maˇ g'a leh, pawˆ tawˆ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. K'o, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a-o. Yehˬ teˇ yehˬ le kaꞈ pawˍ tawˆ e laˇ, mvuhˇmiˬ teˇ miˬ le kaꞈ k'awꞈ hpaw baˬ leh, hpu li pehˉ li te laˇ k'o lehˬ, oˇ naˬ beuˬ gaˬ leh, to nuˇ to shaˆ suh baˬ ve a nyi oˇ hk'e k'ai tuˬ, oˇ hk'e maˇ gaˬ tuˬ pon g'aˇ hteꞈ yuˬ tiˍ paˍ kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ la hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma loˍ la le k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh ve awˬ g'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A suhˍ nyi Covid maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ, Covid maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve caˇ tuˬ, Covid maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon, haˍ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ a shu piˇ laˇ ve le, oˇ ve G'uiˬsha teˇ piˇ laˇ ve. G'uiˬsha awˬ kanˉ te htaˇ awˬ bon piˇ laˇ ve, kanˉ te htaˇ caˇ tuˬ caˍ laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui loˍ ve a nyi leh awˬ bon piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha geh ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ lawˬ tuˬ loˍ laˇ ve yoˬ. Shaˍ shoˍ G'uiˬsha geh awˬ leh meuˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e le ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ. Chi pa taw shehˆ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Chi hkui g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Shaˍ shoˍ kaꞈ yawˇ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve, ngaˬ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ, ngaˬ hpaw a ciˉ hpfuhˆ nyi laˇ-oˆ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ, ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ, ngaˬ loˍ ve htaꞈ ga laˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh shaˍ shoˍ kaꞈ yawˇ bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, shaˍ shoˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve pa taw, G'uiˬsha hpawˇ awˬ maˇ hpfuhˆ nyi ve pa taw, luˬ ve shonˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ leh meuˇ a shaꞈ sho htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ shaˍ shoˍ hk'e le yoˬ. Luˬ k'ai shonˇ k'ai ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ g'aˇ peu eˬ ve, shonˇ e ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu eˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peu lehˬ hk'awꞈ laˬ le k'o, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ tiˉ te ve, chi pa taw ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ g'aˇ meuꞈ jehˇ ve leh g'a tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve chaw awˬ pa maˇ cawˬ. Awˬ pa ve aˉ hk'aw yawˇ tawˆ e ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa yawˇ awˬ bon k'awꞈ g'a gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te, awˬ pa geh k'oꞈ e ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve, Covid 19 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oꞈ e kuiˬ ve awˬ ti lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ laiˉ hk'oˆ teˇ hkui teˇ hkui k'o tawˆ la chehˇ mawˬ le. Chaw maˇ chaw mawˬ lonˉ hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh bon lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ te chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh bon lawˬ tuˬ loˍ jaˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve yaˇ paˍ htaꞈ awˬ pa maˇ ca behˇ k'uˉ leh maˇ boˆ nu leh ca chehˇ maˇ g'a. Haiˬ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha te luˬ tuˬ awˬ pon nyi ma zuhˆ jaˇ leh, Yawˇnaˆ k'oˆ piˇ leh Niˉnaˍveˍ ve yaˇ hk'a peu-eˬ 40 nyi hk'awꞈ nawˉ k'o G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ hpehˇ peu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma pa ve htaꞈ G'uiˬsha ca chehˇ maˇ g'a. K'oˆ gaˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ G'uiˬsha ca chehˇ maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˆ awˬ pon Aˍbraˍhanˍ lawˬ hkawˇ ve, awˬ leh meuˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ k'o, ngaˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, Lawˇtaˍ awˬ hpawˇ miˇ ma yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ, awˬ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ chi kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ cawˬ pa taw luˬ k'ai taˍ ve. Ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ cawˬ k'o, chi aꞈ kehˉ kaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ jaˇ tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a loˍ te taˍ ve awˬ pon venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ ve k'o lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e-a veuˬ. Shaˍ shuˍ g'a G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a G'uiˬsha a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve lawˬ hkawˇ ve htaꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ G'uiˬsha hkanˍ maˇ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha lo hpawˇ lo hpfuhˆ k'oꞈ e-oˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ teˇ maˬ sheˍ le. Ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ ceh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ-oˆ. Teˇ co-e maˇ cawˬ k'ai tuˬ pon mehˆ, chi teˇ pawˆ ceh G'uiˬsha-oˬ, Lawˬ hkawˇ ve yoˬ, hkawˇ laˇ ve yoˬ, a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Nawˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na, nawˬ ve a loˍ maˇ te, yaꞈ nyi ngaˬ shu hpeh teꞈ laˇ ve, mehˆ shiˍ kaꞈ juˇ peꞈ laˇ ve, awˬ g'aˇ a poˍ laˬ htaˇ ve awˬ g'aˇ teˇ pawehˇ ciˉ piˇ laˇ. Oˇ ve piˇ laˇ k'o, nawˬ ve kanˉ ngaˬ hk'a peu-eˬ te tuˬ yoˬ. Chi pa taw, yawˇ bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ hkawˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ g'a ve awˬ g'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ pon maˇ yehˇ-oˬ. G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ, G'uiˬsha ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve canˇ paˍ hpehꞈ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw hk'a peu-eˬ 300 g'aˇ suh tuˬ awˬ pon, yawˇ te luˬ te sheˆ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ laˇ htaˇ, ha k'aˉ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha awˬ ha k'aˉ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ. Bon lawˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ, bon lawˬ tuˬ ve a ciˉ kaꞈ taˇ bawˬ piˇ, bon lawˬ ve htaꞈ nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ taˇ peu-eˬ piˇ. Daˍyeˍlaˆ hk'e k'o bon lawˬ ve, bon lawˬ ve teˇ te pa taw shu yawˇ a nyi bawˬ jaˇ leh laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpeh keu tuˬ ve va htaw piˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ, yawˇ bon lawˬ ve maˇ jehˇ. K'awꞈ caˉ leh bon lawˬ k'ai pa taw laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bon lawˬ ve maˇ jehˇ. Awˬ leh meuˇ k'o laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ponˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ tcuh, bon lawˬ ve awˬ caˆ taˇ cheˆ tcuh, bon lawˬ ve taˇ jehˇ-a. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ gaˇ k'o, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ g'a uiˍ tuˬ ve. Bon lawˬ ve lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ lonˉ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui bon lawˬ bvuhˆ jaˇ-oˬ laˇ. Teˇ hk'awꞈ maˇ zuh sheˍ, Covid awˬ yanˇ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ peuˬ k'o, nawˉ G'uiˬsha geh lawˬ ve hk'a mawˇ gaˬ-oˬ le. Nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, awˬ caˆ taˇ cheˆ. Nawˬ awˬ maˇ caˇ k'o, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve hk'e le. Bon maˇ lawˬ k'o lehˬ, nawˬ ve awˬ bon lawˬ ve awˬ caˆ cheˆ laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ geh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ ngaˬ geh gaˬ la tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, bon lawˬ leh G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Lehˬ bon lawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui haˍ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ sheˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ g'aˇ va yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui g'aˇ va lu diˬ jaˇ ve, g'aˇ va sha jaˇ ve, g'aˇ va cawˇ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taweh ehˉ 5 te leh 12 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ kuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ kuˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ g'a tuˬ le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ caw zuhˇ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw ngaˬ yawˇ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ hui ngaˬ htaꞈ caw zuhˇ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw ngaˬ yawˇ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, pehˇ ma hk'a shuˍ ngaˬ htaꞈ hk'a caw zuhˇ chehˇ ve htawˇ, chi g'awˇ htaꞈ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ hk'a shuˍ teˇ hkui tiˉ mehˉ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw ngaˬ yawˇ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha geh ve kanˇ paˆ chi hk'a peu-eˬ te g'a ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 te leh ka naˉ uiˍ ve 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ maˇ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, Miˇdiˍyaˍ chaw teˇ hpaˍ leh Aˍmawˇriˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ciˍ yaˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Giˉdonˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw hk'aw awˬ hk'eun yehˇ chi hk'e hpehꞈ ve, yawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ meh, yawˇ kaꞈ i jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a ti tawˆ la ve a pehˉ meuˇ shiˍ, hk'a ti tawˆ la ve caˬ teˇ hpaˍ, ceˇ teˇ hpaˍ, lehˬ Miˇdiˍyaˍ chaw leh Aˍmawˇriˆ chaw teˇ hpaˍ, Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ hpaˍ, Miˇdiˍyaˍ chaw leh Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ hpaˍ laˬ laˇ k'o, awˬ moˍ lonˉ laˬ ve, paˉ ceꞈ moˍ lonˉ hk'e te g'aꞈ laˬ ve ceˇ awˬ moˍ lonˉ. K'o yawˇ caˇ tuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ, caˇ k'ai ve hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai ve pa taw, ti-a kaꞈ maˇ g'a caˇ, hu-a kaꞈ maˇ g'a caˇ, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve, g'a kawˆ jehˇ ve, aˉ naˆ k'aꞈ mawˇ ca hk'awˇ caˇ la k'o, caˇ maˇ caˇ maˇ shawˉ chaw nyi oˇ nyi te ve hk'e naˇ, ciˉ laˇ shaˍ shaˇ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ. Oˇ hk'e ve awˬ htaˇ Giˉdonˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ. Miˇdiˍyaˍ chaw Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ ca bawˆ-e tuˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˍ kuˬ tcuh htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ 32,000 g'aˇ hk'a gaˬ tawˆ la ve. G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ jaˇ, chi ma ma maˇ loˍ. Maˍ bawˆ g'aˇ k'o, nawˬ hui bawˆ g'aˇ ve k'oˆ tuˬ yoˬ, ngaˬ te laˇ ve ngaˬ ve awˬ g'aˇ tehꞈ maˇ k'oˆ taˍ. K'oꞈ e gaˇ paˍ k'oꞈ e tcuh k'oˆ taˇ. 32000 g'aˇ ve chaw 22000 g'aˇ k'oꞈ leh 10000 g'aˇ k'awꞈ leuˉ sheˍ. Maˇ jaˇ, 10000 g'aˇ maˇ jaˇ sheˍ, k'oꞈ e gaˇ paˍ k'oꞈ e tcuh. Oˇ iˉ kaˆ hk'aw shiˍ k'ai. Miˬ chaw hkui tcuhˉ teh leh boˆ dawˬ ve chaw teˇ moˍ, hkui tcuhˉ teh leh iˉ kaˆ toˆ leh dawˬ ve chaw teˇ moˍ pehˬ a leh, pehˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ shiˍ k'ai leh k'awꞈ pehˬ a nyi htaˇ, hkui tcuhˉ teh leh iˉ kaˆ toˆ leh dawˬ ve, hpuiˇ hk'e te leh dawˬ ve 300 g'aˇ cawˬ law ceˇ. Chi 300 g'aˇ ceh tehꞈ a loˍ hk'a peuˬ k'oꞈ e tcuh k'oˆ leh k'oꞈ e tcuh ve. Chi 300 g'aˇ ve kaꞈ 100 g'aˇ teˇ moˍ shehˆ moˍ k'awꞈ pehˬ tcuh ve. K'oˆ k'o, maꞈ bawˆ e kuiˬ k'o k'ai tcuh ve chaw chi teˇ paˉ k'o behˬ heh maˇ kaˆ, behˬ heh maˇ meuˆ. Teˇ paˉ k'o aˬ miˍ keu a ve, aˬ miˍ tuˉ keu a ve, aˬ miˍ jeˬ muꞈ hk'u kaˇ a taꞈ. Peuˬ leh oˇ Miˇdiˍaˍ chaw hui taꞈ chehˇ kuiˬ k'ai, shehˆ ti pehˬ k'ai. Peuˬ k'o ngaˬ awˬ yanˇ gaˬ la k'o behˬ heh maˇ meuˆ a. Giˉdonˍ leh G'uiˬsha ve aˉ htaw tehꞈ g'aˇ hteꞈ zuhˆ kuˬ, jeˬ muꞈ hk'u kaꞈ dawˇ hkoˇ a. Hk'e k'oˆ piˇ ve, chaw maꞈ bawˆ ve hk'a deˇ-oˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, Giˉdonˍ na yuˬ leh yawˇ maꞈ yaˇ 300 g'aˇ shiˍ leh k'ai ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, shehˍ k'aw hkui taꞈ shaw paˍ naˇ gaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ pa ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ piˇ a htaˇ behˬ heh ma puˇ pawˆ oˇ kaꞈ tawˆ la ve, oˇ kaꞈ tawˆ la ve, oˇ kaꞈ tawˆ la ve, oˇ hk'e ve awˬ htaˇ jeˬ muꞈ hk'u kaꞈ k'awꞈ dawˇ hkoˇ, aˬ miˍ nyiˇ pa pehˇ k'awꞈ te leh, awˬ hkawˇ kaꞈ zehˆ k'awꞈ kuˬ leh G'uiˬsha leh Giˉdonˍ ve aˉ htaw k'oˆ leh k'awꞈ kuˬ a ve htaˇ, zuhˆ shehˆ te leh oˇ zuhꞈ a ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la leh, hk'awꞈ nyi a kaꞈ aˬ miˍ ba e te maˇ mawˬ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ g'awˬ chaw daꞈ leh, g'awˬ teuˬ hpaw-e ve g'aꞈ yuˬ k'ai ve, Miˇdiˍaˍ chaw htaꞈ bawˆ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Giˉdonˍ awˬ co-e htaˇ, hpehꞈ maˇ g'a, hpehꞈ maˇ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ te leh bawˆ leh g'a taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve, laꞈ caˉ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve htaꞈ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ awˬ g'aˇ uiˍ k'o, naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui dawˇ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Yawˇ hui naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve lehˬ, yawˇ hui geh shu shu maˇ cawˬ ve laꞈ caˉ cawˬ ve pa taw tehꞈ dawˇ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, maꞈ hpawˇ shawˍ k'o yoˬ. Shu aꞈ kehˉ hk'eu ve laꞈ caˉ cawˬ ve. Chi ve aꞈ pa teˇ maˇ heˆ. Yawˇ aꞈ yawˇ aꞈ hk'a shu hk'a shuˍ ve laꞈ caˉ shu hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e k'o hk'a gaˬ teh le k'o, teˇ nyi le le yehˇ ve hpu awˬ hk'oˆ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ meh bvuhꞈ keu leh, yehˇ taˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve mvuhˇmiˬ kawˍ paˍ, mvuhˇmiˬ kawˍ paˍ teˇ hpaˍ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha yuˬ uiˍ piˇ leh naˍ baꞈ teˇ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ hui hpawˇ lo chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chi daꞈ jaˇ ve hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui bon maˍ htaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'o maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Kaˇ laˇ hpu liꞈ mehˆ impossible k'oˆ ve chi ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ taˍ ve, maˇ hpehꞈ na bon maˇ hpehꞈ g'a, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve hk'a peuˬ chi a lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'o impossible I leh awˬ hk'oˆ lo apostrophe s teˇ maˬ keu a k'o kaꞈ, impossible, ngaˬ hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi hpehꞈ g'a ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ hpfuhˆ baˬ ve, tcuhˍ maˍ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ baˬ ve hk'e le laꞈ haˉ te g'a ve awˬ G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˇ ve 15 maˬ ka neˉ te lehˬ nyi awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve, awˬ moˍ lonˉ shiˍ tawˆ e chehˇ ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ iˉ mvuhˇ lo awˬ moˍ lonˉ te leh g'aꞈ yuˬ la ve, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ maˇ tawˆ kawˆ jaˇ, Moˉseˍ g'aˇ hteꞈ te ve Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi k'oˆ chi pui htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi iˉ kaˆ hkoˇ leh oˇ ve hk'aw lo hpaˍ k'ai leh tawˆ e leh co paˆ lo gaˬ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ hoˆ piˇ tcuh htaˇ, yawˇ hkaˆ teˇ hk'e maˇ g'a bawˆ, laꞈ caˉ teˇ hk'e gaˬ maˇ g'a yaꞈ daꞈ taˇ, Eˇjiˇtuꞈ ve maꞈ yaˇ chi ma ma iˉ kaˆ hk'aw ceh k'a pehˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Moˉseˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ tawˆ k'ai le 15 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Laꞈ haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laꞈ haˉ maˇ hkawˇ k'o a cheˍ neˍ naˉ, laꞈ haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hpfuhˆ baˬ laˇ ve, yaꞈ shi htaˇ g'a kawˆ jehˇ ve, teˇ hkui tiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 31 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh lawˬ taweh 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ cawˬ leh haꞈ haˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ k'o, awˬ g'aˇ cawˬ leh haꞈ haˉ la tuˬ yoˬ ceˇ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 43 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ k'awꞈ tu la tuˬ yoˬ, tawˆ la nawꞈ g'a tuˬ yoˬ, g'uiˇ kaꞈ heuˬ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 10, awˬ leh meuˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve awˬ lawn chi a. Yaꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ chehˇ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ. G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve ha lehˬ tuˬ k'oˆ chaw ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, 27 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve awˬ g'euˆ leh ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Maˇ kawˆ k'oˆ ve chaw awˬ g'aˇ uiˍ a k'oˆ gaˇ ve naˉ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ awˬ 13 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ g'a va leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ lawˬ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi maw maw ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ peuˬ laˇ. Ngaˬ hui peu-eˬ ve awˬ g'aˇ htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 11 maˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce leh, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ peuˬ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ tawˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ 40 nyi ce-a ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ k'ai ve awˬ pon teˇ caꞈ teˇ tawˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ awˬ g'aˇ yawˇ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ te caꞈ leh yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ yawˇ k'ai chehˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve canˇ paˍ Covid 19 Saˍtanˍ awˬ g'aˇ hehˉ jaˇ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ nuˇ k'ai tcuh chehˇ ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Chaw maˇ g'a hpoˆ, bon taˇ lawˬ, bon maˇ lawˬ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Co ha awˬ g'aˇ kaꞈ nuˇ k'ai ve, hpu taˇ shiˉ taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ i k'ai ve, chaw hpoˆ maˇ hpehꞈ pa taw, kanˉ maˇ g'a te caˇ pa taw, kanˉ te caˇ kuiˬ kaꞈ i k'ai ve, miˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hoˆ a laˇ ve pa taw, miˬ tcuhˉ lo haw taweh tuˬ maˇ cawˬ. G'aw caˉ ti a kaꞈ haw caˇ maˇ g'a, nawˆ shiˍ ti a haw caˇ maˇ g'a, awˉ k'aꞈ nuˇ hu a kaꞈ haw taweh maˇ gaˬ, g'aˆ hu a kaꞈ haw, vaꞈ hu a haw taweh maˇ gaˬ. Mvuhˇmiˬ tcuhˉ maˇ hpanˍ heuˬ a laˇ ve pa taw, miˬ tcuhˉ hpanˍ leh g'a ve hpu teˇ hpaˍ maˇ g'a-oˬ. Ti a ve teˇ hpaˍ haw caˇ leh maˇ peuˬ, caˬ shiˍ kaꞈ haw caˇ leh maˇ peuˬ, awˬ g'aw caˇ leh maˇ peuˬ. Hpu awˬ maˇ g'a-oˬ, hpu maˇ cawˬ, hpu maˇ cawˬ teˇ yanˇ hk'aw ve naˆ ve hiˉ caˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, leuˉ leh ciˇ cawˬ hpawˇ lo hpu taˇ i la ve teˇ yanˇ htaˇ, ciˇ cawˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ la ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ la k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Ciˇ cawˬ yaˇ kaꞈ kanˉ te caˇ leh nawˬ hui kaꞈ kanˉ ca te caˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ laˇ. Neˍhaˍmiˆ awˬ co-e htaˇ, Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon 10 pun teˇ pun hpu bon yehˬ hk'aw hpu taˇ hk'a leh maˇ keu piˇ pa taw, ti mi k'awꞈ vuiˬ leh ti mi k'awꞈ te caˇ k'ai leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ deˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ bon kanˉ te ve maˇ g'a yawˇ k'ai tuˬ, ciˇ cawˬ hk'aw bon kanˉ te paˍ kanˉ hk'a leh te g'a tuˬ, nehˬ hk'aw awˬ hpawˇ chuˇ hk'aw kanˉ te g'a tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'awꞈ tanˇ piˇ leh, G'uiˬsha bon k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ leh ngaˬ hui teˇ geh cawˬ tuˬ mehˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ g'aˇ loˍ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a tuˬ lehˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ lawˬ hkawˇ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ. Awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ. Awˬ kaꞈ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ ca peu chehˇ, taˇ ca va chehˇ. Oˇ ca va chehˇ, oˇ ca peu chehˇ, oˇ ve ca cuˇ chehˇ, taˇ ca dawˇ nyi chehˇ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui hk'a leh g'aˇ va chehˇ ve k'o, hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ hpfuhˆ baˬ laˇ g'a ve, aˉ cawˇ peˍ cawˇ lawˇ te baˬ laˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ lawˬ yuˬ leh, hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'a peu-eˬ hk'aw huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ lawˬ yuˬ-oˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.